Nilip constituency Nilip mini stadium sports complex a hemalong chitini phai throk sierni ingdeng kep ki chok chongmei pi ke paman pona hutsi surihini rankoi ra phli pen surihini rankoi ra throk a pharman Karbi Jutang asong Nilip Havar ameiphu kimi Sujit Timung aphansi arpu kimi chedon sar pen pipon tanglo Karbi khaita khaiso sita Jutang jubat pindeng sumpot choklim akhai bino Karbiang long lapen adet kaprek ahavar kaprek lapen sumindara dangalong anta methang inglong aswa khayang pongpen Karbia khaita Jutang jubat pindeng sumpot ke choklimpu lan suse pachathang ponbom nang ji lapen non owe kimi mate ki thurmi ariso nim swatumta ekhe ejutang e pindeng sumpot kachini thek repji aphan piniarni anta choklim lapen ingcholim pen owe angthun bangbom si piniarni an lapua nang deng nang lelu Karbi Jutang asong Nilip Havar amai pen patir pipon si ingdeng kep ke chok chongmai pi chitini phai throk sierni chokila mini stadium sports complex ahem along kepadopon chongmai pi ahotsi kadokawe chekroi sar pen rat pen chedon sar aron atang pen Sujit Timung aphansi surihini rankoi ra phli pen surihini rankoi ra throk aningkana pharman Karbi Jutang asong Nilip Havar amei ke chari ponji aphan ameiphu arpu kimi pipon tanglo Jonathan Teron aphan kongchubang arpu kimi pekponlo Sujit Timung alangli inut Nilip Havar along Karbiang long along anta nongnam kachathang klong abang phu iglo Sujit Timung alangli ke tokcheng alam kanar jan laki harchi ke praipu Karbi film alamar jan along ta alangli si director lo laso lamar jan rada thengno paklang pondera phi mesen la pen choklimpu hok pamesi rangsina sarpo award anong eta kilongdun abang phulu lun ke tok tomo ke tok lamthe ke jai hai hui asaita ke thek share abang phu lapen Nilip Havar pen YouTube achataya long ke paklang ruwe cine production pu alongta manager arpu ki khibom lan chot kalisi methang akhai methang Karbi Jutang jubat ke pachathang ponbom ji aphana sai ke claim ka chapaduk abang phu aphan Karbi Jutang asong Nilip Havar ameiphu kimi kelongdun ke none prang isi amilur ason nangmanji pusi ningche thedun renti pining surihini rankoi raphlian kana pharman kewangji Nilip Havar amai pen ke mate zonal Karbi Youth Festival ke kepado ponjia dim ke jongpon ke Nilip constituency ke parlo panjana Havar ram lekhe arong a juihidi alongsi alir alon pen jet KYF amai talon ponpo Koilamati ben Samsoningti Karbiang long life